Azul fell-awen. Ass-agi tamsirt tamezwarut gar 101 tamsirt n teqbaylit. Tamsirt tamezwarut ad d-awiɣ ɣef ugemmay. Mi ara d-nemmeslay ɣef ugemmay, ad d-nemmeslay ɣef tira. Yal tameslayt tesɛa tira-ines. Yal tameslayt tezmer ad tettwaru. Aḥric amezwaru, d tiɣra. D acu d tiɣra? Tiɣri, awal n teɣri di teqbaylit, d asiwel. D asekkil, neɣ d ṣṣut, neɣ d imesli ur neḥwaǧ ara targalt. Deg umedya, mi ara d-iniɣ a, u, i, ur ḥwaǧeɣ ara ad s-rnuɣ targalt-nni bac ad tt-sneṭqeɣ. Imaziɣen-nneɣ di Imuhaɣ qqaren aɣra, iɣri, uɣru. Imaziɣen icelḥiyen qqaren ya, yu, yi. Tigad-agi d tiɣra. Nekkni ad asent-nsemmi am akken tent-neqqar. A, u, i. Nesɛa tlata-agi d tigejda. Deg umedya, a, ma d-iniɣ ala, aman. I, amedya, ihi, imi, ili. U, deg umedya, ma akka d-nini, ul, afus. Gar-awen yella wid ad d-yinin, tiswiɛin neṭṭeq-d a, e, o. Tidet, d lmenṭeq kan, mačči di tira, d a, d i, d u. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Llan kra n wawalen, nessenṭaq-d a. Deg umedya, aḍar, aẓar. Ur d-neqqar ara aẓar. Ur d-neqqar ara aḍar. Acimi? D ḍa-nni i s-d-yefkan, neɣ d ẓa-nni i s-yefkan i a, tufayt yuɣal zur. Yuɣal a. Ma d-iniɣ iḍelli, iḍ. Amzun akken nsell i, mačči d i. Acuɣer? D ḍa-nni i s-yefkan tufayt i i. Yuɣal d i. D acu di tira ad naru i. U daɣen-nni, deg wawal iẓuran, mi ara s-nsell, icebba Rebbi belli nsell-as o, mačči d u. Acimi? Xaṭer d ẓa-nni i s-yefkan tufayt, yuɣal zur cwiṭ u-nni. Yettuɣal, yettwanṭaq d u. D acu di tira? Ilaq ad ttwarun a, i, u. Yella daɣen aḥric nniḍen, tiɣri, ur nelli ara d tiɣri akken ilaq, ur temmid ara d tiɣri. Wagi d e, e. Ur tewwiḍ ara d a, d acu, e, e. Tettɛawan, tettalel akken ad nessenṭeq awalen. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ffeɣ, kres, yeffeɣ, ixemmem. E, agi yettɛawan tira, yettɛawan asenṭeq di tira n wawalen. Acimi i s-qqaren d azgen-uɣri? Acimi ur yemmid ara? Axaṭer nesɛa imedyaten, axaṭer ur irekked ara. Yella wanda inegger. Inegger, deg umedya ma d-iniɣ udem. Mi ara yilin aṭas ad d-iniɣ udmawen. E, nni yellan gar da akked ma, yufeg si gar da akked ma yellan deg wudmawen. Yettbeddil amkan. Deg umedya, mi ara d-iniɣ amger, e, gar tamawt, han gar ga akked ra. Ma yella aṭas, ad d-iniɣ imegran. Ibeddel-d amkan, yuɣal-d ar deffir, segmi yella gar ga akked ra, yufa-d iman-is gar ma akked ga. Yella wanda yettbeddil daɣen, yettbeddil amkan, deg umedya ma d-iniɣ yeffeɣ axxam. Axxam-nni mi ara yuɣal d amqim, ad d-iniɣ yeffeɣ-it. Yeffeɣ axxam, yeffeɣ-it. E, nni yellan gar fa akked xa, yufeg. Ayɣer? Imi tella teɣri-nni i i iǧehden, tessufeɣ-it seg umkan-is. Yella daɣen wanida yettuɣal d tiɣri nniḍen. Deg umedya, deg wawal kres, isem n tigawt, akras, e-nni yellan di kres, yuɣal d a deg ukras. Twalam amek? Acuɣer i s-qqaren azgen-ɣri? Xaṭer ur terkid ara teɣri-agi. Ur temmid ara. Daɣen, ciṭuḥ n tamawt, ma tgrem tamawt, nesɛa kra n yemyagen sɛan yiwen neɣ sin isekkilen. Deg umedya, ma ad d-iniɣ eg, xdem kra lḥaǧa. Ečč, eǧǧ, err, els, ers, eks. Awalen-agi merra, ma nura-ten bla tiɣri e, ur cbiḥen ara. Rnun i-agi di tazwara, akken ad d-tban ciṭuḥ n tihuksi, d ccbaḥa, deg wawal ad d-iban amzun akkenni yettraḥ d amyag, yettraḥ d awal yemmden. Ur nezmir ara ad naru eg i yiman-is, neɣ ec, ec, ečč, ečč i yiman-nsen, neɣ eǧǧ, eǧǧ i yiman-nsen, neɣ err akked er i yiman-nsen, neɣ el, es i yiman-nsen. Ur cbiḥen ara. Rnu dinna, d acu, agi iɣelli mi ara nekcem di tseftit, ayagi, mi ara d-naweḍ ɣer temsirt n tseftit, ad d-nemmeslay fell-as, ad nwali amek i iɣelli, amek ad t-nerra i ccbaḥa i yettwakkas umbeɛd. Tagi d tamsirt ɣef teɣri. Nwala tura tiɣra deg ugemmay, tura ad nwali aḥric nniḍen seg ugemmay, targalin. Targalt d imesli yeḥwaǧen tiɣri akken ad d-yenṭeq. Deg umedya, ma ad iniɣ er i yiman-is, ur yettwafham ara, ur yettwanṭaq ara. Ilaq ad sedduɣ tiɣri n ra, i, ri, neɣ ru. Neɣ ad iniɣ ar, ir, neɣ ur, bac ad d-sneṭqeɣ targalt-nni. Ad zwireɣ s tergalin ur nesɛi ara tacciwin neɣ tigad ur nesɛi ara tineqqiḍin. Tamezwarut deg-sent d yec, neɣ yac. Amedya, amcic. Tin ɣer-s d yaf. Am akka ad nini ifer, Farid. Tin d-yerran fell-asent d yah. Am akka ad iniɣ ih, ihi, aha. Targalt nniḍen d yaj. Am akka ad iniɣ ajenjar. Tin ad d-yernun d yal. Am akka ad iniɣ ili, ala. Tin ɣer-s d yam. Am akka ad iniɣ imi, Malika. Targalt nniḍen d yan, amek ad iniɣ ini, nanna. Targalt nniḍen d yaq, amek ad iniɣ aqcic, Qasi. Tin ad d-yerren fell-asent d yar, amek ad iniɣ iri, tira. Targalt nniḍen d yas, amek ad iniɣ asif, Salim. Tin ɣer-s d yaw, amek ad iniɣ awal, walu. Targalt ad d-yerren fell-asent d yax, amek ad iniɣ xali, axxam. Targalt ad d-yernun d yay, amek ad iniɣ yemma, Yasin. Targalt taneggarut ur nesɛi ara tacciwin, ur nesɛi ara tineqqiḍt, d yaz, amek ad iniɣ izi. Dagi i nfuk targalin ur nesɛi ara tacciwin, ur nesɛi ara tineqqiḍt, yakk d uḥric n teɣra. Wakken ad ẓreɣ ma yella tessnem, deg wayen akka d-slemdeɣ tura, ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ n tzabut. Tazabut-agi d acu-t? D awalen ad wen-d-fkeɣ, ad ten-tarum ɣur-wen. Syin ad ten-nwali dagi amek i ilaq ad ttwarun. Ma theggam, arut dinna ɣur-wen. Aql-aɣ nebda. Awal amezwaru d am. Ma. Ama. Uɣal s ijerriḍ. Arut ar. Ax. Ay. Arut daɣen li. Ali. Ili. Uli. S ijerriḍ. Si, mi, imi, iri. Uɣal s ijerriḍ. Arut. Ru, aru, acu, usu. Uɣal s ijerriḍ. Arut. Els, iles. Ales, amek. Uɣal s ijerriḍ. Arut. Deg, seg, ger. Awalen ineggura. Asmi, almi, melmi. Tanemmirt-nwen. Tura ad twalim amek i ilaq ad ttwarun wawalen di tfelwit-agi dagi. Walit kenwi s yiman-nwen amek i ilaq ad ttwarun d wamek turam dinna ɣur-wen. Ad s-d-ɛawdeɣ taɣuri? Tura ad s-d-nɛawed taɣuri. Ma, am, ama, ar, ax, ay, li, ali, ili, uli, si, mi, imi, ri, izi, ru, aru, acu, usu, els, iles, ales, amek, deg, seg, gar, asmi, almi, melmi. Tanemmirt-nwen. Ar tamsirt nniḍen.